niam txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhia tus. Zoo siab hnub no kuv ua Kab Vaj kuj tuaj txog rau ntawm uas lawv lub roob nkauj nraug ntawm no ces kuv thaij rau ib tsoom niam txiv kwv tij peb saib ua ke na yom. Kuv yuav los piav me ntsis txog rau ntawm uas keeb kwm lawv lub roob nkauj nraug nyob rau pem uas kuv sab nraub qaum peb pom nyob rau pem no. Ces kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm lub roob ntawd rau peb tsoom niam txiv saib. Peb ho nrog kuv ua Kab Vaj peb los me ntsis saib seb muaj keeb kwm zoo li cas na yom. Ntawm no na, xws li lub roob peb pom ces yuav yog lub puag saum no na yom, lub saum muaj ib rab chij puag saum no. Ib zag no ces muaj huab, muaj huab ces nws, ok, tseem li. Muaj ib teev dej nthav ntawm no. Ces ib tsoom niam txiv nej nrog kuv uas Kab Vaj peb mus saib los xaus saib uas keeb kwm nws xaus hais tseg li cas rau ntawm na. Ntawm no ces lawv hu tias uas lub roob nkauj nraug no. Ces thaum ub ntawd muaj ib tug hluas nraug hu ua Nraug Khauj thiab ib tug hluas nkauj nws nkauj hu ua Niam Txiv Txiaj, nkawd uas sib hlub heev na, hlub tiag kawg nkaus. Tab sis hmoov tsis zoo nkawd uas txoj kev hlub tsis tau raws li niam txiv thiab zej zog pom zoo. Tej zaum yog vim kev txom nyem, kev faib haiv neeg lossis kev cais qub uas tsis pub nkawd ua txij nkawm na. Ces peb yuav los mus saib los saud na yom. Ntawm no ces yog uas txoj ncauj kev peb yuav los mus los saud na. No ces lawv kuj tuaj mus ua tsob tsheb ntau ntau rau ntawm no thiab. Tsheb pawg lug ntawm no na yom. Kuj ua ntau kawg nkaus ntawm no ces lawv muaj lub ua tsev sua ntawm no na, rau cov neeg tuaj mus ncig xij. Ib ncig ntawm no uas peb saib los mus rau saum no ces uas txoj kev peb pom mus nyob rau ntawm no los saud na yom. Peb nce ntawm no mus saib saum txoj kev zoo nkauj kawg nkaus li na. Txoj kev no ces yuav mus lawm hauv tej nyuag xub ntoos tej mus xwb. Tej xub ntoos no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Uas lub uas roob nkauj nraug no uas nws thaj chaw nyob siab kawg nkaus li thiab. Thaj chaw no nws yeej ntsia pom uas nyob rau nram lub nroog nram no, nram no ces muaj ib lub nroog na yom. Ces peb yuav los mus saib nce rau saum no. Ntawm no lawv kuj tuaj mus ces lawv kuj muab tej niag sau ntawv no no na. Xub ntoos zoo nkauj kawg li xwb ntag na yom. Tej kev no ces nws nyob rau hauv hav zoov hav tsuag no xwb ces nws ua tuaj ntxhuab niab li peb pom no na yom. Ntawm no ces lawv kuj ua sau ib co ntawv, sau ib co ntawv rau pem ua daim pem no yom. Qhov no lawv kuj ua tias ua yog ib thaj chaw uas siab thiab uas ntsia pom puag nram. Hauv no ces lawv ua ib thaj tsam ntawm no, peb saib saib uas lawv ua dab tsi na. Lub qhov uas no yog ib lub qhov tsua na yom, lub qhov tsua tua cua los ntxig hauv tuaj. Ces lawv kuj muab uas xi mas los sis pob zeb coj los uas cam thaiv nyob no ib tsam uas muaj cov me yaus tuaj mus poob rau hauv ne yom. Daim ntawv no ces lawv uas tsis pub uas txawb tej nyiag khib nyiab ntawm rau ntawm tej na. Xab kawg li thiab na, kuv nyuam nce qaum nram no tuaj xwb na yom. Saum no ces cov xub ntoos no ces zoo nkauj tshaj plaws li na. No peb ntsia mus rau nram no ces yog lub nroog na, lub nroog nram no kuj yog ib lub nroog uas zoo nkauj tshaj plaws thiab. Nws nyob tau uas puag pem uas toj siab. Tim no peb pom tim no tej ces kuj yog lawv cov zaub nyuj na yom, lawv cov zaub nyuj li ntawd. Ntawm no kuj uas lawv kuj ib thaj dav zog ntawm no. Ntawm no kuj ntsia los mus ncig rau nram uas lub nroog ntawm no ces kuj uas pom thiab, pom tsis tau tseeb na. Ib los peb nce mus lawm puag saud ces peb mam ho saib los mus rau nram lub nroog ntawm no. Zoo nkauj tshaj plaws li na tsoom kwv tij sawv daws. Cov ntoo ntawm no ces kuv kuj tsis paub yog ntoo dab tsi os, tsis paub yog ntoo dab tsi thiab tab sis mas nws uas zoo zoo nkauj thiab nws uas tsis yog cov loj loj thiab. Nws kuj uas si luag zos xwb na yog si luag zos, tib cov si luag zos siab tib yam xwb. Siab tib yam xwb na yog. Txoj kev no mas yus uas nyob nrad ntsia tuaj mas nws uas ib yam ze cawv tab sis tuaj mus mas deb tshaj thiab sab tshaj li na kwv tij na. Tim no ces yog ib txoj kev uas mus ua pem uas lawv lub khw nkauj nraug lawm thiab. No lawm pem no ces uas muaj ib lub khw nkauj nraug pem thiab na yom. Muaj sij hawm ces kuv mam los mus ua lawm pem lub khw nkauj nraug pem thaij rau ib tsoom niam txiv peb saib thiab na. Ntej kuv coj peb los mus ua nce mus saib saum no tso. Sab tshaj li plas na, hnub no ces dhau kev los mus ncaj ntawm no ces kuv thiaj los mus txog ntawm no. Pob zeb tej ntoo no ces yeej tsis fab tau heev heev thiab. Nws tej nroj no nws yeej qis qis thiab ne xwb yom. Zoo nkauj tshaj li plas na, nce txog rau pem uas no zoo nkauj kawg. No ib theem uas kuj ntsia pom rau hauv thiab. Tej roob tim no los kuj zoo nkauj tshaj plaws. Peb pom mus nyob rau cag tim no ces nws mus nyob rau uas yav pem ub pem na yom. Ces tag nrho uas peb pom nyob ib ncig ntawm no ces kuj uas tag nrho ntawm no los mus rau ntawm no ces lawv lub nroog noj vaj ntawm no, nws kuj dav kawg nkaus li thiab na yom. Tom qab mus ua rau yav tim no ces lawv mus ua rau nram uas Huj Yaj lawm. Nyob rau ntawm no ces lawv kuj muaj ib co tub hluas tuaj mus si pem no los na yom. Yuav nto saum roob tiag na kwv tij na. Lub tsev nyob kiag saum no xwb. Tuaj qhov tuaj mas tuaj 7 nas this li, 7 nas this mas thiaj nto pem no. Txog ntua ntawm no, lawv kuj tuaj si lawv nqa lub paj tag tso ntawm no thiab na yom. No lawv kuj ua ib thaj chaw uas ua si dav dav kawg nkaus li thiab. Sab tiag li na kwv tij na. Ntawm no nws kuj zoo nkauj tshaj li plaws. Ntawm no ces uas tsis pub txoj khib nyiab lwj liam thiab na. Paj no, peb saib los rau cag tim no. Cag tim no ces lawv kuj muaj ib co tsev nyob tim no thiab, cov tsev tim no ces kuj tseem ib kawg na. Lub tsev nyob saum no, peb txog kiag rau saum lub tsev saum no muaj ib tug chij. No kuj yog lub pob zeb na yom. Lub pob zeb lawv muab txaug kiag ua li no xwb, lub no ces lub pob zeb thaum ub nws nyob kiag ntawm no. Cov no kuj yog pob zeb xwb na yom. Lawv uas txaug pob zeb los mus ua xwb. Lub tsev saum no kuj zoo nkauj tshaj plaws li na kwv tij na. Kuj nqa paj ntau tuaj tso lwm luag ntawm no thiab. Txoj ntua saum no zoo li no na kwv tij na. No tej niag no ces kuj sau ntawv do pes dig ntawm no tej thiab na. Tej nyuag no mas ua cas yuav tuaj ua li no ne. Txog kiag saum lub tsev saum no peb saib. Zone 37 ua yog no. Tuaj txog saum no ces ntsia nroov ntawm no lawv kuj ua ib lub tog zos no thiab. Lub nram no thiab na. Ntawm no ces ntsia nroov rov qab mus rau cag uas nram ua noj vaj nram no na. Zoo nkauj tshaj plaws ntawm no. Đây cũng gọi là một góc nhìn rất là zoo nkauj luôn. Đấy, kwv tij đấy. Xev rub los ze rau peb saib. Lub nroog ntawm no los mus rau cag pem no ces nws mus lawm pem uas Doos Vaj, pem uas tsev huab tais ne yom. Los mus nyob rau pem no ces nws mus rau pem cag uas tsev huab tais, huab tais Hmoob li ntawd na yom. Gọi là vua mèo đấy, vua vương chính đức vương chính sinh đó. Los mus rau cag pem no ces muaj sij hawm kuv mam li mus lawm pem no thaij rau peb na. Hnub no ces los ib nyuag ncig txog ntawm no ces los thaij ib nyuag ntawm no rau peb saib. Ces no lub tsev no ces kuj ua zoo nkauj, lawv kuj tuaj ua si saum no ntau kawg nkaus thiab. Nyob rau ntawm no ces lawv kuj ua ib txoj kev nqis ntawm no los lawm saum hauv no mus saib hauv thiab na yom. Peb nqis ntawm no los mus saib hauv, saib uas nws zoo li cas na. Tej niag xu nqoj xu nqeeb li xwb na. Hauv no lawm hauv mas ntsia ntsoov ua puag nram kev uas ncauj kev tuaj na. Hauv no ces ntsia ntsoov ncauj kev tuaj hauv xwb. Rất là zoo nkauj luôn. Cov ntoo mas ces nws ib yam ntoo li no xwb. Cia kuv kuj los uas thaij thiab tsom lub uas tsev nkauj nraug no rau ib tsoom niam txiv peb saib los txij li no xwb na yom. Ces lwm ziag tso, muaj sij hawm mas kuv mam li rov qab thaij rau peb saib na. Li no, tam no mas ua tsis paub li kwv tij. Sim taug lawv qab lw ntawm no lawm nram qab roob saib lawv ua tsi na. Coj peb los mus saib hauv uas qab roob no saib muaj dab tsi hauv no. Tsis dog dig kiag na kwv tij na. Tej no mas muaj tej roob zeb zoo nkauj tshaj li plaws. Roob zeb zoo nkauj tshaj plaws li. Hauv no ces yog ib txoj ncauj kev uas kuv tuaj na, kuv tuaj qhov tim txoj ncauj kev tim no tuaj mus dhau no. Zoo nkauj tshaj li plaws na. Ces kuv kuj los thaij li no rau peb tsoom niam txiv saib los txij li no xwb na yom. Ces nej ho pab caum caum kuv thiab, pab caum caum kuv thiab ces uas lwm ziag no kuv mam rov qab mus thaij rau peb saib dua na. Ces mam nyob zoo tag nrho rau sawv daws na.